büyüklerimizin sözü, Şeyh-i Sultan-ı Evliya'nın daima söylediği söz, sohbet esnasında harikasına sohbet vel hayru fil cemiyye, harikatın cami ki onsuz harikat olmaz. Harikatın direği olmasa yıkılır. Sohbettir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramını sohbetle terbiye etti. Esfelde olan kimse âlâ olan mertebeyi buldu. En aşağıdaki cahiliyet devrinin insanlarını en üst olan makama yetiştirdi. Yani o yukarı makamlara, merdiven sohbetti. Biz de onların yolunu taklit edelim. Tahkikine bizim gibi kimseler yetişemezse, yani hakikat olarak, hakiki mertebede biz onların sohbetine yetişemezsek de efendim ağlayamazsan ağlar gibi yap diyor. Kur'an-ı Kerim okurken, ibadet ederken böyle yap. Şimdi biz de bu yolda böyle hareket ediyoruz. Sohbet sahibi insan dünyada şimdi zahirde yok da hepsi mübarekler kendi makamlarında kendi cemaatlarıyla oturup kalkıyor. Avamın arasına giren kalmadı. Hiç yok. Hiç yok. Avamın arasında dolaşıp dolanlar, şeyhlerler hepsi yani uydurma şey. Uydurma şey. İzinsiz şey. Feyizsiz şey. Bir şey veremeyen, terbiye edemeyen şey. Teberrük için bazı meşayihin verdiği kimseler bulunur. Teberrüken ders verir, sohbet eder. Lakin terbiye edemez. Terbiye, sohbet yapmaya mevzu olan, kendisine yukarıdan izin verilmiş olan kimseye ait ki terbiye eder o. Terbiye eder. Sohbetiyle terbiye eder. Sohbete kuvvet çok. Ve herkesin makamına göre konuşur. Kellûmû nâs alâ kaderi ukûlihim, insanlara akıllarının yetişeceği yerde konuşulur. Onların
seviyesi neyse oradan konuşulur, oraya edilir. Yukarıda durursan anlamazlar. Aşağı edersen de anlamaz. Onun için mühim olan mesele dengeyi tutturabilmektir. O dengede zahir ilmiyle bilinmez ki sohbete mensup olan sohbet etmesine izin verilmiş olan kimse ki şeyh-i terbiye derler onlara. Terbiye eden şey. Onlar efendim sohbet yaptığı vakitinde sohbet meclisinde 5 kişi olsun veya 500 kişi olsun veya 5000 kişi olsun veya 50.000 kişi olsun veya 5 milyon olsun veya milyar olsun, onların sözü o cemaatin her birisine yetişebilir ve o kadar insanlar her biri der ki bugün şeyhimiz tam bana konuştu. Tam benim için söyledi. Subhanallah der. O alameti odur. Konuştuğu vakıfta herkes bana hitap etti, benim noksanımı söyledi, bana lüzum bildirdi, ben ne yerdeyim bildirdi diyerekten şaşar o. O yüzden sanki bana konuştu. Bugünkü hitabı sanki bana konuştu. Bu terbiye eden şeyhin kuvvetidir. Orada hazır olan cemaatin eksikliklerini tamamlayamasa 90'lığını tamamlayamasa o cemaat 97'de kalır. Kemal makamını almaz. Olduğu yerde durur. Şimdi Cenab-ı Hak bizi bütün büyük meşayihler hepsi ondan işte %100 dolaşır da bize verilen izinle biz hani onların mertebesi başka, bizim durduğumuz yer başka. Bizi Cenab-ı Mevla ve Habibi hürmetine meşayihler tayyarelerle gönderdi, vapurlarla gönderdi, tayyarelerle dolaştırdı. Dünyanın bir tarafından beni dolaştırdı. Evet. Görmediğimiz, bilmediğimiz zahirde, görmediğimiz, bilmediğimiz nice memleketleri dolaştırdı da efendim Amerika denilen memlekete de götürdü. Gittim oraya da götürdüler, kısmet oldu. Çeşit türlü insan aklının efendim düşünemeyeceği, belki şeytanın öğrettiği bir sürü şeyler var, ıvır zıvır. Şeytan insanları Allah'tan meşgul etmek için, yani Allah'ın ibadetinden uzaklaştırmak için aklına gelen gelmeyeni yaptırıyor insanlara.
Çünkü tek gayesi şeytanın bu insanoğlu, Ademoğlu Allah'ını unutsun. Oldu bütün dünya Allah'ı unut. Allah'ı unutmayan devlet var mı şimdi? Hepsi unuttu. Bir kişi İslam'ın sancağını kaldıran Türk Allah'ı unuttu, putun arkasına düştü. Ayıplar olsun, yazıklar olsun. Başlarına lanet yağıyor. Lanet yağıyor. Bir kişide İslam sancağı taşıyan millet bugün barbar bağırıyor, İslam istemeyiz. Hükümeti, ahali değil. Biz diyor Müslümanlıkla işimiz yok, layıkız diyor. Layıkıma başına değil, dinden işimiz yok. Allah'la işimiz yok. Hiç öyle şeyler aldırdığımız yok. Biz ot gibiyiz. Ot gibi biteriz, ot gibi gideriz. Şeytanın bütün kavgası uğraştığı, çeşit türlü icatlar yaptırdı. Ta ki Allah'ı unuttursun. Bugün insanlar Allah'ı unutmuş insanlığın dışına çıkmış yığınlardır. Yığın halinde. Allah'ı unutmuş kimselerin kıymeti yok. Hiç. Gördüğü yer zerre sefer. Üzerine eden zerre sefer eder. Yediği nimet ona söyle ki senin zehrin olayım. İçtiği su sana zehir olayım. Ki sen Rabbime bizi sana hazırlayan Rabbi bizi tanımıyorsun. Yiyorsun, içiyorsun bizi, senin vücuduna zehir olalım. O yüzden hasta olmayan ev kaldı mı? Yok. Hastaneye düşmeyen insan kaldı mı? Yok. Millet ilaçla yaşıyor. Neşe Hanım. Ve ilacımızı alıyoruz, hapımızı alıyoruz, işte geçiriyoruz. Hapa ilaca düştün mü bitti. Böyle yaptı. Korkutuyor da ilaç almasan bu hapları öleceksin. Onu Allah'ı unutturuyor. Ve orada ne var? Bu suya ben okuyayım, üfüreyim. Bu su şifadır. O zehir şifa değildir, o haplar. Lakin iptilladır. Cenab-ı Hak onları dünyadayken sıkıntıdan kurtulmasınlar, dertten kurtulmasınlar diye boyuna o ilaçlara bağlıyor. Hekimler kapısından bizden kuyrukta. Hastanelerde kartla bekliyor herkes kapıda. Kart alsın da hekime gidecek. Böyle değilse namaz kılıyor mu? Kılmıyor. Kılmıyorsan Allah'ı unuturlarsa işin zor geliyor. Büyüklerin sözü o. Namaza dikkat yok. Namaza dikkat olmayınca hayrınız yok. B kargalar. Ama ilaç alır mısınız siz? Ha? Hastalırsınız. Soğukta da başlarsınız. Bu soğuğun şey. Fakirin ne canı var? Gene böyle yapsan fakirler sıcak. Bu buzun içinde uçar bu fakirler. Böyle yap dediğinde sıcacık.
Yüz mü giyer, pampa mı giyer, efendim, ne yer fakir? Üşür mü? Benşe oluyor mu? Grip oluyor mu? Bronşit oluyor mu? Karnı sürüyor mu? Aman karnım ağrıdı, buyruğum ağrıdı, efendim değiyorum fakirler orada. Karşı karşıya. Soruyorum kargaya. Nasıl? Yaşanıyor sabah sabah. Peygamber Efendi bizim sürgünümüz yok. Öyle mi? Başka? Mideniz için bir şey aldınız mı? Bugün efendim hazımsızlığınız var mı? Ama işte onun da hazımsızlığı. Yediğimiz gibi aşağıdan gidiyor. Uva çok. Bütün gün dolaşıyor. Ne hazımsızlığı. Şeyh Efendi. Bizim bu insanoğlunda hazımsızlık çok. İnsanoğlu sizin de şaşkın oldum. Bizi yaratandan haberimiz var. Bizi uçurandan haberimiz var. Bize rızkımızı verenden haberimiz var. Sizin yok. Siz unuttunuz. Onun için karnınız ağrır, bilmem neniz ağrımaz, tarfanız mı yaptı, sizde yok. Aferin, avukamazlar, bu seriler şimdi çok mükemmel. Biz elbette ki sabah enerjiniz yerine geçsin diyerekten efendim hap alıyorsunuz. F-14'ler gibi böyle de çıkarız. Duvara çıkar gibi de çıkarız. Efendim sonra düşen F-16'lar gibi de istediğimiz vakitte pike uçuşu da yapar, eleyiz. Kaparsa çıkarız. Arkamızdan kurşun da çıkıyor. Arkasından kapaz kargasını gördün mü? Yandık. Şu var, baksana bir oturuyor. Siz sobanın karşısında oturursunuz. Her şeye gelirsiniz. Üşürsünüz. Biz, bak, cemizin dalında oturuyorum. Karşımda benim arkadaşım ile beraber onunla buluşuyoruz, sohbet ediyoruz. Biraz dinleyelim. Sonra seyri sefere çıkacağız. Bize ne hudut var, ne vize var, ne pilot verdi var. Hiçbir şey yok. İstediğimiz yere gideceğiz, istediğimiz yere. Sizin için yaratıldığınız dünyada siz hapishanedesiniz. Oraya basma, buraya girme, bu kanundur, bu bilmem nedir, pasaportun nerede, vizen nerede, bilmem neyin nerede, bilmem neyin nerede. Bak güzel, bak Şeyh Efendi sen akıllı adam diye hesap olunan kimsesin. Dikkat et, bak, bizim hürriyeti bize bak. Hürriyet bizde, hangi tarafa istersen uçarız. Bize hudut yok. Siz akıllı insan dersiniz, bu insan oldu. Niçin bu hudutları yaparsınız? Ne oldu hududu geçtiği var, başka toprak mı o? Ne işin yapıyorsunuz bildiğinizde bu eziyeti? Siz insan olaraktan, insan olsanız siz hakiki eziyet yapar mısınız? Hay yazıklar olsun ya, bak işte uçuyorum. İstediğim irtifaya çıkarım, istediğim irtifada ne vereyim? Bütün ağaçlar, meyve ağaçları emrimizde. Burada tavukların şeyine dayanı, bana dua ederler, yere senden şey kadar bize çok söylesin. Başka yere gidecek, arkamızdan taş atarlar, kurşun atarlar, bizi sandırtmak isterler. Ama bizim topladığımız şeyde ne var? Biz zarar vermeyiz. Siz geldiğinizde zarar veriyorsunuz. Ey Ademoğlu! Size nasihat etmeye dursak biz sabahdan akşama kadar bitiremem diyor. Nasihat edeyim size. Ben Gamaz Kargaların reisi sıfatıyla, insanoğlunun reisi sıfatıyla size böyle bir lütuf yapayım. Ders vereyim. Bu karganın meşalesinden dolayı uyandı. Aferin yavrum sana. Şeyh Efendi bakıyor senin
Ne kadar yatak yorgan varsa üstüne örterler. Efendim boynunda atkılarla çalanlarsın. Bak güzel. Bak damın üstünde oturuyor. Damla sallanır, havada güzel gelir. Oo! Ne atkı isteriz, ne yüzlü elbise isteriz. Yazlığımız, kışlığımız aynı. Yazın sıcağında da bizi yaratan Cenab-ı Hakk'ın bize giydirdiği yetişir, bizi serin tutar. Kışta da Cenab-ı Hakk'ın bize giydirdiği bu elbisemiz kışta da bizi sıcak tutar. Allah. Nasıl şaşkın gelir. Hey bakırlar bana. Ya böyle bir şey kadar sohbet yapacaksın böyle. Bizimle sohbet yap, bu akılsız insanlarla söyle bunları. Ne yapalım söyleyeyim. Hasıl-ı kelam dünyayı dolaştırdı Cenab-ı Hak. Trenden, tayyaleyle, muhafızdan, arabayla dolaşsın. Ve sözümüz nereye geldi? Bir yerlere gitti ki o yer Melahi'dir. Melahi dediği bakımında insanları oyalayan veya insanları yapacakları işten ve hizmetten alıkoyan her şey melahi deniyor. Evet. Orada bir yere girdim. Beni de dolaştırdılar orada. Oraya girdiğim vakitde ahali o kadar acayip şeyler varken onu bıraktılar, bana seyretmeye başladılar. Nereden geldin? Beni çok gördüler onlar. Şeytan dedi ki bak, bu kimseye bak, bakınız dedi. Bu da geldi. Bunu seyretmeye. Bu bir şevktir. Ama geldim buraya. Bu benim size talim ettiklerimi görmek için. Çünkü bir boyun bakışı var. Boyun böyle bakar, böyle bakar. Değil? Boyunun baktığında boyun bir şeyden ondan önündeki samanı ya çayırı ayırt eder, başka bir şeye bakacağı yok. Kitaplar deftere bakacağı yok. Bir de göz vardı ki nazarı onun hikmettir. Hikmet arar. Hikmet görmeyen göz koyunun gözü gibidir. Ona bir yere girdiler, bir memleket gibi. Bir memleket gibi. Yanvar işine girer. Yanvar. Bir yere gidip oradan oturttular bir yere bizi. Dediler ki şimdi kapısında yazıyor, kalbi olan, tansiyonu olan, hekimden ruhsatı olmayan, içeri girer ve bir şey olursa mesuliyet kabul etmeyiz. Çünkü burası efendim şimdi buraya gireceksiniz, size fezada bir gezme yaptıracaklar. Fezayı bildin mi? Fezada bu feza gemisidir, bindirecek içerisine ve sizi fezada dolaştıracağız. Ben istiyorum ya, geleyim.
Orada tabii bizim çoluk çocuk etrafımızda Celal'ın gençlerle içeri girelim. Girelim bakalım. Nerede gösterecek bir şey. Yürü içeriye efendim oturduk. Böyle deşleyeli bir bina. Dünya gibi böyle. Sıralar böyle oturttular. Sonra efendim emrettiler ki gelen şeyler, vazifeli adamlar bağlanacaksınız dediler. Bağlanacaksınız. İyice bağlanacaksınız çünkü hesayı dolaşıyor gelişine atmayla. Tövbe estağfurullah. Hepsi iyice bağladılar bizi. Uzaktan bir robot çıktı. Sapsarı tuştan bir insan. Gözü böyle geldi yüreğine. Onun önünde bir gemi var. Fersa gemisi derler ondan. Oraya kadar şimdi diyorlar adam yapıyor ki anonsla hazır olunuz, telaş etmeyiniz çünkü gayet süratle hareket edeceğiz. Size az zamanda bu ferzanın yetişebildiğimiz yerlerini dolaştıracağız. Konuşuluyoruz. Şatır şatır. Efendim, bir baktık ki ışıklar hemen söndü. Sönmesiyle beraber bir hareketlik başladı. Bir hareketlik başladı. Karşımızda da bir büyük perde var. Zuhureti. Bu adam kayboldu. Robot kayboldu. Gemi kayboldu. Karanlık başladı. Önümüzdeki perde oynamaya. Biz de efendim oturduğumuz yerde çalkalanmaya başlıyoruz. Sanki böyle hızla gidiyor. Efendim köprülerin altından geçiyor. Köprülerin üzerinde gidiyor. Yukarıya çıkıyor. Aman düşmeyin aşağıya. Bir şey çarpacak. Başını eğmiyor. Köprünün altından geçiyor. Köprünün üstünden geçiyor. Her eksik kalaşlar bunların bu şeyin gözler gelişleri benim aklımda yok. Ama işletiyorlar. Ama ne oynama, ne hareket, sonra gitti. Bilmem 5 sayfa, 10 sayfa bir çeyrek biri çalkaladılar İngilizce'de. Ondan sonra böyle gemi endi dediler. Gezdiğini baktım. Ama ben dışarıdan da çıkmadım. Olduğumuz yerdeyiz. Olduğumuz yerleri ulaştırdık diyoruz. Şimdi bu meseleyi ne için söylediydik biz? Bilir mi? Söyle bakayım. Uygulama şeyh, şefe sahip bu dolaşırdı gibi yapar millete. Her şeyi götürdük. Neyi götürdük ben? Götürmesi kolay. O tertibi onun için söylettiler bana. İşte oturduğu yerde rüya gösterir. Rüya görürler ondan. Bu makama çıktık, bu makama girdik. Böyle konuştuk, söyledi. Aslı yok, faslı yok. Olduğu yerde duruyor. Şeyh-i terbiye olmayan uydurma şeyhlerin işi böyle uydurmaz. Hakiki şeyh miraca götürür. Anladın mı?
Buyurma şeyh değil, hakiki şey miraca götürür. Seni makamına çıkarır. Oyuncak değil tarikat meselesi. Hafife alıyor. Eşek heriflerin çoğu tarikatı. Tarikat seni miraca, sana fail olman, miraca yetiştirmez. Lakin akıldan bir şey kesmez. Dört köşe kapalı bu tarikata musallat olan akılsız herifler. Dört köşe içindedir bunların bütün bildikleri. O da milimetre böyle bir dörtten mi derler, milimetrenin içerisinde hapis olan adamlar bunlar. Meraklı bir şey kesmez. Cahilin cahilidir bunlar. Anlaşıldı mı? Lakin işin kolayını şaklabanlığını yaparlar kendileri, tarikata bilmeler şeytanın avanesidir bunlar. Allah sizi onlardan uzak etsin, bizi de büyüklerimizin irşad sahibi evliyaların, zatların peşinden bizi ayırmaz. Ya Rabbi sen bizi affet. Fatiha. Ya Seyyid, Ya Sultan. Allah'a. Bu başka nakışçı geldi. Nakşibendiye, nakşi çörecek adam lazım. Nakşibendi olduğu var. Dünya böyle. İyi söyledi de dua. Hakkını verdim dedi. Allah sana çok kuvvet versin. Ben de size o havuzda ne kadar varsa elin yiyin. Helal edelim. Şunlar var. Hepsi benim tabaklar. Dolaşırlar, verirler. Hoca elametler. Emin Allah tevfik.